Hello, Ashewo, can you close your yansh? Close your yansh. I'm still your father's favorite. Hey guys, Judy Austin don react, don begin fight Daniel Edochie for TikTok. My people, na this one dem dey call fight between stepmother and stepdaughter. Una remember when Daniel come took to her TikTok page, come let us know say, "Auntie Ashawo, can you close your yansh? Close your yansh." Everybody come begin talk say she dey refer to Judy Austin. That's why she let her know say, "Ashawo, make you close your yansh small, close your leg because e too open." Now, guys, Judy Austin come react say, "Hey, I no go close my yansh o, or even though I do, I'm still your father's favorite." Na there Nigerians, the online savage commenters, the online in-laws come talk say if shameless was a person, why Judy Austin now go just wan dey fight with this small girl for social media? Na true she tell her now make she close her yansh small. Say e too open, na because of how wide it was. That's how her father, Yul Edochie, ate the forbidden fruit from her, wey don make her now no come know house again. E don turn visitor overnight. Tell me why that small girl no go come give Judy Austin advice say make she close her yansh. Well, this "I'm still your father's favorite," Nigerians tell am say last last, we go see, because na this same social media na we go come settle una matter. You just dey form now, dey react to TikTok video when Daniel of 17-year-old daughter of male do. Say you no get shame at all, Judy Austin. Like this marriage, e come be like say na big achievement to you. Na by force, those children say they no need you as their stepmother. They no need you, anything related to you, make e concern them. Then you go dey your lane. For you to even react to this video, say, "I'm still your father's favorite," meaning you were actually referring to Daniel. I no understand though. Internet doesn't forget anything, eh? Judy Austin, make she ready at her old age. All these things from internet go come begin dey pop out. All her children go come see the atrocity wey their mother commit. And guys, why I love Daniel so much, that little girl is so smart and intelligent. Sorry to say, I dey even dey call her a little girl. Very soon, she will become an adult. She's 17, going to her 18 year. So, guys, I believe say she get this kind of wisdom and intelligence from her mom, May. Since her mom no dey fit dey talk, she dey do her own dey go, say she leave everything to God. God come bless May Edochie with good children, with intelligent children, and that is why, guys, e good to dey quick born o. Supposing May no get grown-up children like this, or supposing May no even get children, they will say na because say she no fit born. That's why Yul Edochie go look outside. But see how cute kids are now. Ajebota children dey fine pass like this. Wetin Yul go find for outside? See the kind woman wey Yul go even end up with, wey dey react to TikTok video with small pikin for social media. Ah, what a shame. Anyway, guys, una see as I talk am say that little girl dey intelligent. Yes, so she dey react to anything whatsoever for TikTok. Thank God for TikTok wey dey let person pour out their mind. Last time, una remember na when she talk say make anybody no ever tag her to anything Nollywood or film or actors or even her father. Why? Because she no want make her father name stain her o. That girl, she don dey uni. She have friends. She have reputation to keep. So she no just want all this thing of my father took a second wife, make e come dey worry her for her academics. So I so much like as that girl dey react through her TikTok video. And na the same way she send indirect message to Judy say, "Ashawo, close your leg." Wey come pain Judy Austin to the extent she come dey react for TikTok, come dey say, "I'm still your father's favorite." What a mess. People no get shame o. Some women, they can be so desperate when it comes to husband or marriage. Like, there are a lot, thousands, hundreds of handsome men out there. Even if say they're not handsome, take good care of them, and then you go come dey see their beauty. Na May Edochie na im stand behind Yul today wey e come be successful man. Yes, so intelligence, is that you? Seeing May at all, una go know say this woman is behind Yul Edochie success. A praying woman, a praying mother, supportive to her husband for 20 years. And Judy Austin just come from nowhere, wan come claim full ownership. Now come even dey follow her stepdaughter dey misbehave for TikTok. Ah, this one pass me, my people. Well, guys, Nigerians don react, tell Judy Austin say make she dey get shame o, because she get her own children as well. Tomorrow, these children go grow, come dey see all these kind of things wey their mother do, and which is not good. And as a public figure, make she take am easy, because today get belle, nobody know wetin tomorrow go born. See Tonto Dike today, she no know say she get this political ambition to come become deputy governor. Now, they don dey bring all her scandal, all the things wey she do against her. Even Funke Akindele say she never ever take people when wahala dey happen for the country. Una no dey hear from Funke Akindele, make she even fight against EndSARS and all that. But now she wan become deputy governor of Lagos State as well. Say she wey be say she no think about the well-being of Lagosians, just wake up say because she get millions of fans for social media, say she go fit win. Anyway, na only God na im go fit talk how that election go be. Well, to Judy Austin, they come also remind am say make she think about the future. All these things wey she dey drag one man now, tomorrow we go come hear say breakfast served in bed. And last last, all these videos, all this misbehavior wey she don do for social media, trust me, the online in-laws don heap am wait for am in the future, because she no even know wetin she go still do tomorrow. Maybe she might even come out as governor of their state. So una see am say this life, e no real balance. Anyway, guys, make una drop una comment as una don see wetin dey happen between Daniel, Yul Edochie and May's daughter. Yes, so, and Judy Austin, when they don begin fight theirself through TikTok videos, dey make reactions, dey insult theirself up and down. If una feel say really Judy Austin dey do am well when she dey compete with small pikin for social media, and to the fact when she write say, "I'm still your father's favorite," people come tell Judy Austin say last last this kayamata go expire and Yul Edochie go definitely return back home, because that man sef, if una see am recently, e no come dey happy again. E dey regret everything wey happen. But as the Odogwu himself, e dey shy to come out publicly, come apologize to his wife and beautiful children. Guys, make una drop una comment regarding this video wey una just dey watch. When Judy Austin don write or even come react for TikTok say, "I'm still your father's favorite," if she do am well at all. As an adult wey be say she's in her 30s, late 30s, according to reports and rumor, because all these actresses, they no dey talk their age, especially when they know say wetin they do no good. So they say she's in her 30s. If she do am well to come dey make kind of video with 17-year-old Daniel, just because say that one advise am make she close her leg, say she be ashawo. Why? Because na she entice her papa. Nobody know wetin happen. From director to bestie, from bestie to side chick, and from side chick now e come become second wife. So these children are not happy. So that's why she gave her advice, make she close her leg, say she be ashawo. Anyway, guys, make una drop una comment as I earlier said. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more entertainment gist, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. People happy for Danielle, especially for her mom sef. May say, thank God, God bless that woman with this her daughter o, because she's too intelligent and she's fighting for her mom. Yes, so for pikin wey know the worth of a mother, wey know the value of mother, the sacrifice a mother make, carry pikin for 9 months, and the fact that their mom is always there for them. Today, they are very successful family. So wetin their father do, definitely their children will not side him. So that's why God gave May children a so much intelligence. And guys, we are so proud of those children. Yes, and the grace wey follow May don even dey enter those children, as Danielle na brand ambassador to Yummy Crepes. Even the last baby wey celebrate the 5th year birthday, Zani Yul Edochie, Edochie. Also, na the newest child influencer in town. Una see am say this grace of May na overload. Mayo do the right thing, go apologize to this woman so that im own political ambition go rise up. As this woman don get global fans, global love around the world, if Yo go back home, definitely we believe say May no get strong mind. She go definitely forgive Yul Edochie, and una go see am say everything go turn around for good for that man. Yes, so guys, Judy Austin no get wetin e add to Yul Edochie life rather than bringing disgrace every blessed day and insult to him and his family. Thanks, guys. Make una enjoy the rest of the video and drop una comment for the comment section. God bless you all for your massive love and support. It's really hard right now being a Nigerian. Honestly, it's really hard. I mean, is it the fuel scarcity? Is it the no light situation? Is it bad security? No, I mean, virtually no security at all. I mean, anything can happen to you right now. It just, you know, it's just Nigerians are basically just fending for themselves. And it's really very hard surviving in the country right now, but I just want to wish us well. You know, being a Nigerian is tough, but things will get better. I love to believe. I love to believe that things will get better. I love to believe so. At the end of the day, it's our country, you know. Country is our country. We can't run away from our country. I believe things will get better. I believe so. So I just want to wish you all the very best. Hold on. And e dey red everywhere. Generally, e dey red everywhere, man. E dey red everywhere, you know. But wish you guys the very best. Keep pushing, keep pushing. Don't let the situation get to you. All right. Don't let the situation make you start doing crime. All right. Crime is never the best. That's the truth. So no matter what, stay out of trouble. You know, keep pushing, keep pushing, and keep believing. You know, I believe country will get better soon. Best of luck, guys. I love you. I love you, man. Thank you, guys.